di naung masioloan hita di sinamot ni parumaennami, godangna 30 juta. Jala di patujolo ni sinamot naung hupasahat hami tingki na marhata sinamot hita 28 juta. Di bagasan tingki on ma pasahatonnami tu hamuna panggohi ni sinamot 2 juta nai, rajanami, asa nian asa jangkon jalo hamu ma di bagasan las ni roha. I do, unang lupa hamu na marpardomuan i amangboru, asa hatop hatop. Gabe tulang. Alani hupasahat hami ma tu hamu hulahulanami, pasahat hamu ma tu Gabe, so ma. Jadi mauliate ma amangboru. Hujalo hami ma tutu panggohi ni sinamot. Alai andorang so hugabehon hami, marsantabi hami tu saluhutna horong ni hulahulanami. Songon i ma di hamuna saluhutna raja ni hulahulanami. Andorang so tamulai nangkaning pangkataionta, nga mansai serep hami mangido tu raja i. Marsomba hami sampulu jarijari pasampulu sada simanjujung. Sada ma hamu annon na gabe pargomgom mangalusi hami. Rajanami, ompung doli na burju, di angka ari na salpu, nunga pajumpang hami dohot amangborunami Silahi Sabungan Dolok Saribu di sinamot ni pahompumu, borunami sianjolonami. Dihatai hami jala haputusan 30 juta ma sinamot, jala 28 juta nga dipasahat nasida tu hami songon bohi ni sinamot. On ma ombasna, on ma tingkina rajanami. Hamu ma annon na manggabehon di bagasan tangiang, nang pe so pola hupasahat hami mikrofon pe tu hamuna mamereng partingkian angka marijanami. Dison nga hujalo hami panggohi ni sinamot. Asa anggiat ma antong mamasumasu hamu saluhutna rajanami tu hami angka pargelleng on ma. Suang songon i ma nang hita na mardongan tubu, raja ni boru, raja ni bere. Molo pe ahu hasahatan ni songon panggohi ni sinamot, uli las ma rohanta ate. Nang di hamu dongan sahutanami, sisada ulaon do hita rajanami. Sisada las ni roha do hita. Tung ahu pe hasahatanna, naung las ma rohamu. Suang songon i nang di hamu borunami. Didok na tuatua, molo tubu inna songkoru, tubu ma antong sopotsopot. Molo pinabuli boru, jalohon ma antong na gabe jambar sinamot. Dison amangboru, hujalo hami ma panggohi ni sinamot sian hamuna raja ni amangborunami. Mauliate ma di hamuna. Las disi tulang pandonganina. Gabe. Inna rohanami, parpenjara do helanami on, ndang olo hamu margabus, mabiar do hamu tu tali. 20 juta nga singkop be, ndang pola hitungonnami on. Gabe tulang. Inang, parsonduk bolonnami. Dison nga tajalo songon sinamot ni borunta. Asa amporik inna mallipik, onggang marbabang. Horas do antong parboli na otik, laos horas do nang parboli na godang. Alani, tapollong ma disi, tapollong ma dison. Tarehon inang ma hajut i, hupasahat ma sinamot on. Ate, alai di hita saluhutna. Singkoru inna purguk, pinsur saotik. Molo pe annon marlas ni roha hita di tuor ni borunta on, alai jumolo sumurung ma saotik ate. Dos ma rohanta. Mauliate. Anggo on simonangmonang ma parsinabung on. Sahat ma inang. Horas ma jala gabe. Ia. Jadi songon i ma amangboru, hugabehon hami ma songon sinamot naung sinombahonmuna tu hami. Sai anggiat ma antong manumpak Amanta Debata, dipasupasu ma pardongansaripeon ni helanami on, na gabe anakmuna on na gabe helanami, borumuna ma antong naung gabe parumaen, borunami ma antong naung gabe parumaenmuna. Adohonon ma antong songon hata ni natuatua, asa denggan pe inna pinggan putih, denggan do pisang pasu. Horas ma boru naung pinamuli, tongtong ma hita dapotan pasupasu. Sidok boti ma hami. Uduti hamu ma, rajanami. Jadi songon i ma amangboru, saru ma tutu, tangkok nga dohot tuakna. Andorang so sahat dope annon tu pinggan, tu angka pasupasu i, hami hulahulamuna aek na tio do hami na riongriong di pinggan pasu. Hulahula na burju do hami amangboru na ringgas mamasumasu. Alai amangboru, andorang so sahat dope tu suhi ni ampang na opat i, asa gurgur panggabean, gurgur parhorasan, pasahat hamu jo amangboru panggurgurina i, songon i do hami molo borbor marsada on. Tu parhata, tu protokol on. Mangan tu ise ma amangboru, pasahat hamu ma tuson. Pasahat hamu ma. I do. Pasahat ma tu na apa no. Iso. Asa adong dalannami manangiangkon hamuna tu Amanta Martua Debata, baen hamu panggohina i. Panggohina muse. Hatop baen hamu. Hamu do annon na mancas tu pargedung on, anggo hami tinggal di boncengan do hami. I do. Pente jo antong. Alani molo laho hita tu jodo, asing do sayur kangkung, asing sayur kol, asing do parsinabung, asing protokol. Anggo au na baru dope au mangkatai, protokol on mulai nantoari nga mangkatai on, baen hamu tusi. I do. Jalo hamu annon sian paribanmuna i. Iya. Ai balga-balga tarik hamu amangboru. Jadi songon i ma amangboru. Nga mansai las be rohanami, gabe ma jala horas. Jadi tu dia ma hita? Tu suhi ni ampang na opat ma. Jadi songon i ma tutu amangboru, tu suhi ni ampang na opat, pasahat hamu ma tu pamarai. Sijalo bara sarupa di. Paboa tu au. Pasaribu boru Marpaung. I ma haroro ni raja i Marpaung dison, hulahula na marhahamaranggi. Ompu Benaya do tehe. Ya. Anggo hami molo marpesta amangboru, sanda bodari nge tor parade hami. Jadi ndang maol-maol. Tu dia ma hasahatanna? Dia jalo hamu, unang talu manjalo hita da. Dia do. Pasahat hamu. Bah, gabe marutang hata au, baen hamuna. Jalo hamu ma. Iya. Iya, iya, jalo ma, jalo. I dia ulosmu? Iya, pasomal-somal tor pakeanmu do ulos antong. I do. Lanjut, simolohon. Tu dia ma hasahatanna rajanami? Pak Benaya. Jalo Pak Benaya. Dia ma songon hupasahat pe amangboru, ai ndang main angka kedakhon bah. Pasahat jo annon tu Pak Benaya. Ya. Pasahat tu ibotona. Siunti ampang. Dia ibotona? Sitompul boru Pasaribu. Jalo hamu ma, jalo hamu ma. Iya. Tu tulang. Raja i Hutagalung. Tulang. Molo on hulahulanami anggo panandaion na risi annon tulang, sahat pe hamu tu hamuna. Gabe. Tu dia nama rajanami? Asa tauduti. Amplop i ma, amplop. Iya, hahaanggi ni suhut opat. Pintor opat ma liat hamu. Unang gabe grogi hamu tulang. Sala mangalean annon. Piga i, rajanami? Opat amangboru, opat. Pasahat hamu ma. Pasahat hamu, pasahat hamu. Tu langsung ma tu hasuhut on. Amangboru. Ai ndang magodang on parumaenmuna molo so adong parorothon, namboruna baen hamu jo. Pitu ma parorot marekrek baen namboruna parorothon. Ai bontar do, ndang heda ndang ari on molo borngin. Lean hamu jo. Piga? Tu namboruna, sada pe, alai tangkas baen hamu. Gabe jala horas. Ya. Ise muse? Pariban, sia, langsung sia ma baen hamu. Sada, sada, Sitompul boru Hutagalung. Iya. Sia jalo hamu ma. Ya. Hatinggalan roro nangkaning amangboru, jadi ndang ro. Ya. Ompung na martinodohon, langsung ma baen hamu 11. Tu dia ma hasahatanna, raja nami? Jalo, jalo, jalo ma inang, jalo hamu ma inang. Unang pola maila ho manjalo. Ya. Jadi molo hami na marhahamaranggi Pasaribu tolu, lean hamu ma sia. Tolu. Sia ma baen hamu langsung. Nga dohot boru bere-bere. Dia ma songon. Punguan Pasaribu sian Tanjung Pinang, baen hamu tolu. Oh, santabi, santabi. Nasida do na manjalo i, par Tanjung Pinang, ya. Iya. Lanjut. Antong molo songon i hupasahat hami ma antong par Tanjung Pinang. Mauliate ma di hamuna parsinabung nami, di hamuna amangboru. Nangkining memang nga tutur dijouhon nasida, alai hami molo di Tanjung Pinang parjolo jaloon nami do tolu, habeahan bondar gorat, pasahat hamu ma jo tolu. Tolu. Horas ma jala gabe. Na paduahon muse, memang simonang-monang do anggo hasuhuton parboru on. Dua hami, adong do punguan Pasaribu, adong punguan Borbor Marsada. Tetap do hami sisada ulaon. Jadi molo di Pasaribu amangboru, pasahatonmuna ma tolu hami na martinodohon, tolu boru, tolu bere, tambai hamu sada khusus tu ketua. Tangkas baen hamuna. Baen hamu ma 11. Adong penasehat nami mangihuthon hami. Tangkas baen hamu tu pengurus, amangboru. 11 tu Pasaribu khusus. Tu dia ma hasahatanna, raja nami? Jalo ketua. Pengurus tong do imana. Jadi sada nai amangboru, asa tung singkop. Molo hami punguan na balga i Borbor Marsada. Nian nang so huhatahon, nga iboto hamuna piga marga Borbor Marsada, piga marga nang boruna dohot berena. Alai molo parsanggoman pe pasahatonmuna tu hami, uli las ma rohanami. Alai sada khusus tu pengurus, tangkas baen hamu. Baen hamu ma sada tu pengurus. Molo didok parsanggoman amangboru, molo huhatahon 50, boi do pasahatonna 20. Alana godang do hami na ro sian Tanjung Pinang dohot na adong di Kota Batam on na huontang hami. Gabe ma tulang. Pasahat hamu ma, nang pe parsanggoman nangkin na hudokkon i, alai pasahat hamu ma dohot uli, asa uli las rohanami. Tu dia ma. Apiga on amangboru? Jadi gabe ma, mauliate ma, hupasahat hami ma muse tu parsinabung nami. Mauliate ma hamu dongan partubu nami sian Tanjung Pinang. Songon i ma amangboru sian Tanjung Pinang, nangkaning mulak ma muse tu hami na di Batam on. Molo hamu amangboru, ro hamu tu Tanjung Pinang, sitauaman ma hamu, nga parjolo itanda hamu. Jadi unang tinggal, hami pe i Batam on 29 marga hami pinompar ni Borbor Marsada. Pasahat hamu ma 29. Tu dia ma hasahatanna, raja nami? Ya, tu ketua ma, nga dia. Jadi laos suang songon i ma muse amangboru. Boi do tasensus sonari pitu wilayah hami na adong dison, baen hamu ma pitu tu punguan ni Borbor. Pitu. Wilayah Seibeduk, Batam Center, Legenda, Dapur 12, Kepri se-Batam. Tu dia ma hasahatanna, raja nami? Tiop ma jo penasehat. Gabe ho angka mua. Iya. Baru udah. Tu dongan sahuta nami. Tu dongan sahuta. Langsung ma baen hamu dua, Tanjung Pinang dohot Naibatam on. Ya, nom, ya. Tu dia ma hasahatanna, raja nami? Dongan sahuta na di Batam dohot na di Tanjung Pinang. Pasahat hamu ma. Jadi, amangboru, husungkun do helangkon. Molo martandang ho tu jabu nami, tu dia do ro, tu samping jabu nai, hombar jabu, lean hamu jo sada. Hombar jabu. Iya. Ai ndang barani nasida tor ro tu jabu nami, jadi pake perantara. Iya. Lean hamu tu parmusik, piga hamu isi parmusik? Lima. Lean hamu lima tu parmusik i. Asa las rohana. Tingkos baen annon suarana i da, lima tu hamu, biasana sada do tu hamu. Parmusik, parmusik. Iya. Pahisahmu. Parhobas, lean hamu jo tu laengkon. Si dua longkang on. Ya. Ale-ale, nga dia ale-ale ni Ompu Rei. Iya. Sada nai ale-ale. Ale-ale. Iya. Anggo tutu nangkaning. Adong. Si ale-ale sian Tanjung Pinang. Baen hamu ma tu boru, bere, ibebere tolu nai. Jalo. Lean hamu ma dua nai parsinabung dohot protokol. Anggo parsinabung on dohot protokol on mantap-mantap bo sadari on, ma. Iya. Songon i ma molo songon panandaion tu parsuhian nama, raja nami. Oh, santabi jo tehe, amangboru da. Ndang pola na mangarungkari sidang olok hami.